Sini dulu, sini. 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 Berapa ini mau urusannya? Itu beneran golok. Apa? Lu bilang apa? Lu apa? Lanjutin kakak. Lanjutin kakak. Lu bilang Jangan malu. Ayo. Oh iya. Take control. Bang, ini ada apa-apaan, Bang? Kombang-kambing di kampung juragan saya, Bang. Kalau kemari beri salam dong. Bang, bagaimana saya mau beri salam? Saya baru juga sampai sama Bang Adit, Abang Bacoti udah nyerocos aja ke ibu arisan. Mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Adit sama orang tua sama rombongannya kagak ngenakin di hati saudara-saudari cangcingnya babe semuanya. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang nyeneng kau makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongan Bang Adit baru pada sampai. Tukang jamu angkanya kenceng, Bang. Oh, kedondong di pinggir batu. Oh, ini tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu main bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu gua ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh, jadi Bang Adit sama orang tua sama rombongannya kalau datang kemari kudu permisi, Lah Bang. kudu, Bang. Bang, anteng-anteng anak keramat pohon lime di Kalimati. Artinya Saya datang sama Bang Adit sama orang. Oh, sekiranya Abang terima dengan senang hati. Jauh-jauh Bang Adit datang kemari mau diterima dengan senang hati, Bang. Sekiranya begitu, Bang. Bilangin Bang Adit makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Adit udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, Abang membaca dari tadi lantaran Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Adit datang kemari. Lah mau ngapain gua cuci piring di mari, gua kagak dikasih tahu. Waduh, Bang Adit kasih tahu, Bang Adit. Datang kemari pengen ngapain? Hah? Kasih tahu jangan. Kasih tahu. Kasih tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya Kalau bukan cantik dalam, gak bakalan nih Bang Adit yang udah ganteng saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran Neng Bella. Neng Bella di sini ada tiga. Neng Bella yang mana? Aduh, Bang Adit. Datang kemari lantaran Neng Bella yang mana, Bang Adit? Hah? Yang cakep. Oh, yang cakep. Gua tahu yang namanya Bella cakep, nama babanya siapa? Sama babanya siapa, Bang Adit? Edi Surahmat. Hah? Siapa, Pak? Haji Edi Surahmat. Haji Edi Surahmat, apa yang benar di mari tempatnya? Benar, Bang Haji. Kagak salah Bang Adit beli lemari tapi saya rusak dengan kuncinya. Kagak salah Bang Adit datang kemari tapi saya tuh mobil udah gue yang punya, balik lu. Bagaimana, Pak? Jauh-jauh dari lama. Ada Bapak Haji tuh yang punya, Bang. Apa kita balik? Apa kita kawin cabai-cabean aja? Terusin, Bang. Hah? Terusin. Bang Adit ikutin pantun saya mau nggak? Hah? Sirup cuk kuburan kini. Curup cuk kuburan sini. Kuburan Islam saya ngajiin. Kuburan Islam saya ngaji. Artinya Biar kata Neng Bella udah ada yang punya. Biar kata Neng Bella ada yang punya. Nih Bang Adit tetap bakal jadiin. Nih Bang Adit bakal jadi. Keras lu. Oh, bapak keras, bapak bakal mundur. Ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Artinya Biar kata Bang Adit mati bekalang tanah setapak kaki nanti Bang Adit mundur. Galak juga lu. Oh, aku bayar ya. Bilangin Bang Adit masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mah ditusuk dalam kali kudu buangnya. Malam pintu abang belum kiri, abang masuk belum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen dapetin Neng Bella udah ada syaratnya, Bang Adit. Waduh, Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu terus airnya. Artinya Kalau emang pengen lu begitu maunya, coba sebutin apa syaratnya. Anak kodok di atas batu dia ngelor tangan satu. Bang Adit mau dipungut menantu mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu, Bang Adit. Bisa kagak? Kudu bisa silat. Kudu itu. Bang, anak monyet nyariin kutu. Mati kutunya tuh siang. Lo pantun, Rian. Belum rapi pisan, PA. Batu-batu lu monyet aja di kebungan. Bang, anak monyet nyari kutu bilangnya nongkrong di atas bang. Artinya Jangan kasih cuma bongkar palang pintu. Noh, masih ngirim Bang Adit injak jadi tahu. Hebat juga lu. Oh, hebat Bang Adit. Bang, udah lumpi dari Tangerang ke DP mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadapin jago sini dulu satu persatu. Cemong median pangikan sepet jangan abang matiin. Artinya? Dari tadi abang ngomong emang gampang cepet abang buktiin. Gua kasih unjuk sekarang juga. Gua pengen tahu. Pegangan. Pegangan. Jagoan gua nih. Oh. Buset. Coba gua pengen tahu. Jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarannya sama. Baru dibilang bayaran dilemparin gocap. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu sekalian gua gampar. Palang pintu, Bang. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta saya yang patah-patahin. Hebat juga lu. Oh, abang mau tahu yang nama jawara? Nih cuma satu yang belum ada yang lain. Oh, belum ada yang ngalahin nih. Lihat nih, Bang, sayur kelor enak dimakan, apel lagi tambah ikan pedas. Pelor kagak mempan, kecuali kalau diberi janda. Waduh. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Cukup. Lah, segitu doang. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Promosi mulu, Jer. Ayo. Lawan bang, lawan. Mana? Lah, ada gua. Maju. Gua sekali tabuk dapat gocapan. Saya tabok Ya, kocap. gua. Ya, sekali tabok kocap. Muka gua bengap. Coba yang begini lu. Coba nah. Pegang, Jer. Sekali lagi gua tanya Bang Adit, ngapain datang kemari? Buat nganterin Bang Adit buat duduk di persalinan. Pelaminan sialan lu pikir gua kelahiran. Pelaminan. Pelaminan maksudnya. Iya. Pelaminannya gua rubuhin. Ya, gua duduk di karpet. Karpetnya gua bongkar. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua kejik. Lu jawara apa kuli? Ketakutan duluan. Gua pindahin ke kamar. Apaan lu bilang? Pindahin ke kamar. Pindah ke kamar. Iya. Kamar mah gua ikut, PA. Gua ke kamar. Orang nikah. Ayo. Lah ayo. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya Jauh gua tembak dekat gua potong. Nih hari bangke lu geletak. No, biar rombongan Bang Adit tanpa digotong. galak juga lu. Gua galak. Terakhir kali Bapak Haji bilang, Bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mendingan saya jalin tali persaudaraan. Alhamdulillah tadi Yan begitu ya Bu ya. Oke, gua berek-berekan dulu. Damai, damai itu indah Yan. Ye. Waduh. Buset, gampang. Lu bohongin gue. Bodo amat. Jangan aja lo, bohong gue sendiri gue bohongin. Mau lu apa? Bohong gue sendiri gue bohongin. Buset. Ayo. Pasang. Hap. Wes. Tuh. Hap. Wes. Wes. Gampang begini doang, Bang. Ya elah Bang Adi. Nah, begini dong. Halangin, halangin kita nih. Gampang, Bang. Lu jangan pelotot-pelotot. Anak kontak dikasih golok. Minta pepek kudu diturutin. Lu melotot tar gua colok, ntar biji mata lu gua keluarin. Buruan. Buruan nih Ali gua pretelin di jaware lu. Hei, go. Awas. Hei. Awas kaki lu. Kalau enggak, Lah buset, jangan saya. Apa aja lu? Yan, yang ada gua lawan bapak aja durhaka ya. Balik-balik jadi batu. Bang, golok gua golok. Ya, baru pengen pantun gua. Apaan tuh? Wah. Cepet. Dari mana? 400.000. Dari sono. Minyak sono lah. Dari sini. Tambah ada lagi. Rokok kantong, lang rokok kantong. Nyawer. Sama Ari tuh yang ngomong kantong. Nyawer. Panyi gatel. Bang, golok gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Apaan sekali lagi? Bini lo jadi janda. Ini gua polu sialan. Kurang ajar, Pak. Yan. Lu jangan menjadi-jadi kebenaran lu. Ponakan lu jadi yatim mau. Janda sialan. Saban bulan lu mau ponakan lu. Buset. Ayo mainin terus. Ayo. Pegangin dong ucapan gua tuh ya. Jadi apa-apain. Gua nyari duit capek. Aduh, Mana ucapan gua? Gua udah ketakutan. Nyarinya capek. Ya, gitu Yan. Ya beneran Yan. Empok lu lagi ngambil apa lagi nih? Lu ngomong-ngomong ya, Mbak ya. Tungguin lu mah. Belum amit-amit. Munduran. Jangan. Aduh. Tajam Bea sini. Tayo-tayonya mau diambil aja. Lato-lato gua mau digorot. Mana jago-jagonya lagi? Ada tuh lagi. Apaan, Bang? Oh, jadi abang jagonya. Iya, Bang, kalau abang nyari jago, ayo mundur, Bang. Oh, begitu. Tapi kalau abang nyari orang ganteng, ayo maju. Buset. Bang, lu denger ini, Bang. Iya. So ganteng. Ini apa? Gua pengantin dari kecil, gua rawatin, udah gede pengen rebut, enak aja. Lu, Emang lu siapanya, Bang? Lu tanya orang kampung sini, siapa yang nggak kenal? Lalu siapa? Oh, kenal, Bu. Bu, Kenal gak, Bu? Kagak. Kagak kenal. Siapa? Bang Mampang beli pal, Iya. jangan lupa beli kue. Oh, begitu. Bilangin juragan lu, gak gampangin dapat mantan gua, Bang. Wah, mantan Mantan apaan lu? Mantan bantu. Gulali gula Jawa, mie tetek ayo penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang paling enak makan ikan penyet, Iya. bikin mulutnya pakai gerondong. Lu kata muka gua ketek penyet, tapi banyak sini perempuan sini minta gendong. Ah, jangan banyak. Set, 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 set. Apa lu? Set, set. Ah, lu boleh. Kata juga apa? Lo berantem aja soal nyompotin duit. Lemparin duit urusan gua dah lanjut. Berantem, berantem, terus, terus, terus. Lah bodoh. Gua udah nyampe berekan dulu, Ben. Pohon mangga matangnya gelantungan. Dimakan enak rasanya. Oh, itu. Bang Adit yang datangnya nggak ketulungan, ditunggu sawerannya. Oh, jadi. Ini gua garot. Gua garot. Mana kamera? Kamera, kamera. Kamera, sudah kamera no. Iya, so ganteng. Hei, set, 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 ja. Iya, so ganteng. Hei, set, set, ja. Ja. Hah. Ini, ini jatuh. Ya, mana? Oh, jatuh. Sini dulu, sini. Sini. Berapa ini mau urusannya? Itu beneran golong. Lu bilang apa tadi? Lu bilang apa? Lanjutin kakak. Lanjutin kakak. Lu bilang Jangan malu. Ayo. Oh iya lu. Banyak. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak lampu, mending apa yang lampu sendiri. Yang suruh lawan, buset. Lanjutin, Bang. Gua dibayar, Bang. Pegang. Oh, begitu. Iya. Bang paling enak beli sate. Oh, begitu, Bang. Ini Keramat Jati. Lo ngomong jangan kate-kate, Bang. Tak gua cekek sampai mati. Hi. Set, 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 set. Ya. Ya. Gua mata gua. Dijilat itu, lu rasain. Batu cici dijilat itu. Ketawa gimana? Bye-bye, anak kecil. Ini ya. Hah. Kemet galak ya kalau gimana ya? Hei, hei, set, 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 set. Awas, awas. Kemarin, Kalau dia ambil. Jago banget Ini baru golok. Udah, Bang, sundul, sundul, jangan takut sundul. Sundul goloknya. Sundul goloknya. Jago juga. Jangan takut segala pakai panglima lu. Ntar golok, ntar bini gua ambil. Buset. Hei, hei, set, set. Ha. Nih, gua ambil. Nih kalau gua ambil tadi ini lu gua ambil. Buset. Lu mau bini gua ambil bini. Ambil, ambil. Gua kasih. Ha. Hei, set, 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 set. Baik-baik. Kemet pulang. Hei, Heh. hei, hei, set. Jangan, tak sore ada yang ulang tahun. Ah, gimana, Bang? Rasa-rasanya jangan apa udah pada ulang tahun semua nih. Apa Bang Adit sama orang tamu rumah udah boleh masuk? Ntar dulu, Bang. Wah, masih ntar dulu aja. Bang Haji tadi pesen sama saya, Bang. Nyalawan pakai baju hitam kalau nggak mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen ngeliat tuh Bang Adit cuma bisa berantem. Gua pengen denger dia bisa ngaji. Waduh, jangan takut, jangan bimbang, Bang. Asal abang tahu nih Bang Adit seminggu dalam Gua masjid. udah ngaji. Dikunci merbot. Malu-malu pengantin. Bang, tunggu ketan jadi guni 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 tapin. Bertahun-tahun Bang Adit bisa ngaji. Lagu sini yang meminta saya tarikin. Mas bener nama Ustaz Ustaz Adit nih. Bang Adit, Bang Adit. Bang Adit yang no enak keker, yang ini wuh belonjol. Ustadz Mir, kurang ajar lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. والبرد صفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تغيب عن كتابته رسول الله كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الأقلام والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana, Bang, soal dunia udah dibuktiin, soal akhiratnya juga, Bang. Bagaimana, Bang? Apa Bang Adit sama orang tua orang mau ada boleh masuk? Bang, saya juga bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Pengantin yang kayak Bang Adit yang ditunggu-tungguin. Alhamdulillah kalau begitu, Bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar kagak digoda sama buaya darat. Saya ucapin, Bang, buat sama Bang Adit sama orang tua orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. مرحبا يا Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's